Halo minasang, selamat malam, balik lagi bersama aku Eca. Oke, malam hari ini aku sedang berada di Majalengka. Dan malam hari ini aku bakal mengeksplor nih sebuah tempat pemakaman umum gitu ya. Tapi ada juga yang dikeramatkan. Nanti kita bakal coba lihat aja ke tempat pemakamannya ya. Karena aku sempat lihat di videonya Bang Ajis Nurrahman itu kayaknya tempatnya creepy gitu. Dan ada goa yang bikin aku tuh jadi penasaran, pengen lihat ke sini gitu goanya. Oke lah, nanti aku bakal uji nyali di dalam goanya. Jadi kita nggak usah lama-lama, kita langsung masuk aja ke dalam. Oke minasang, jadi di tempat aku opening tadi itu ada keranda mayat gitu ya. Ada berapa? 3 tuh ya, ada 3, 2 di bawah dan 1 yang berdiri. Nah ini adalah pemakaman nih di sebelah kanan aku, dan jalanan untuk menuju ke area goa itu aku harus lewatin jalan setapak ini. Dan sebelah kiriku tuh ada sawah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, permisi. Wah, ini malam-malam di sini creepy juga ya. Di sini ada tulisannya komplek 4. Komplek kali maksudnya ya. Astagfirullahaladzim, ada kadal lagi tuh. Ada kadal tuh di situ tuh. Kadal mati. Apa hidup tuh? Bismillahirrahmanirrahim. Permisi. Wow, itu ada jalanan untuk ke area sananya, cuman aku nggak tahu itu kemana. Kayaknya ke area pemakaman sih. Nah ini pemakamannya. Ini sih katanya pemakaman keluarga gitu. Assalamualaikum, permisi. Nah ini ada beberapa lah ya, gak sampai banyak gitu, gak sampai ratusan, mungkin puluhan hitungannya. Wah, creepy juga ya. Assalamualaikum ya kubur, permisi. Penumpang ya mbah. Jadi uji nyalinya aku nggak di kuburannya, tapi melainkan di area goanya ya. Karena goanya tuh menurut aku unik. Astagfirullahaladzim. Apaan tuh? Patung. Patungnya serem juga loh. Tuh. Patungnya putih gitu. Kayak dibuat kayak penjaga gitu mungkin ya. Tapi warnanya putih jadi kayak bikin kaget gitu. Dan katanya goanya itu apa, panjang ya, cuman aku nggak tahu pasti sih panjangnya semana. Nanti kita coba bakal lihat aja. Dan katanya bercabang gitu. Ini ada cagak kiri dan ke kanan. Nah katanya kalau ke makam keramatnya itu ke kiri sini, nanti ke area goanya tuh turun ke bawah sana. Kita coba bakal ke area makam keramatnya dulu ya. Makam yang keramatkan gitu kali ya, lebih tepatnya. Permisi. Aduh, pohon bambu lagi.
Semoga nggak ada binatang-binatang melata ya. Nanti aku coba bakal taruh kamera juga nih di area pemakamannya. Ini kompleks 1. Apaan tuh, binatang deh? Kayaknya binatang deh. Permisi, assalamualaikum. Assalamualaikum ya kubur. Permisi mbah, numpang. Nah ini pemakamannya ya, makam keramat. Dan katanya patokan goanya itu ada patung macan atau apa gitu ya, aku lupa. Tadi sempat dibilangin. Astagfirullahaladzim, apaan tuh? Kayaknya keresak-keresak binatang deh. Dan ini ada pohon beringin ya. Ini jalanannya belok. Permisi mbah, permisi, maaf. Mana ya patungnya ya? Aduh, kok aku merinding sih. Mana patungnya ya? Apa di situ kali ya? Di sini nih kayaknya nih. Aduh, permisi ya. Gimana ya lewatnya ya? Aku jadi bingung sendiri. Dan aku merinding loh. Asli tuh merinding tuh. Itu kayaknya tuh patung tuh. Maaf, permisi, numpang. Maaf ya mbah, maaf. Saya tidak mau mengganggu. Numpang lewat mbah. Assalamualaikum, permisi. Nah, itu ada patung macan putih. Tepat di bawah patung macan itu adalah goanya. Jadi minasan bisa lihat ya, ini pemakaman dan di bawahnya itu adalah goa, yang dimana goanya itu panjangnya dan luasnya aku nggak tahu sampai mana. Yang jelas itu ada di bawah pemakaman ini ya. Oke lah, kayaknya aku bakal coba taruh kamera di sini langsung. Nanti habis itu langsung aku turun kali ya. Oke lah, aku taruh kamera dulu paling di area kayaknya di sini nih. Kalau ditaruh di dekat patung macan soalnya nggak kelihatan gitu. Di sini aja nih, biar mantau juga. Takutnya ada orang gitu kan, psikopat gitu. Ya minasang. Jadi aku tinggalin kamera di sini ya, satu kamera ya di sini ya. Jadi buat ngerekam di area sekitar sini aja sih sebenarnya, bukan maksud yang lain-lain gitu. Jadi biar ada tahu aja gitu, kira-kira ada satu fenomena atau tidak. Ini aku bakal nyalain ya kameranya. Dan aku juga udah taruh senter di situ, tinggal aku nyalain doang. Aku nyalain dulu. Oke, udah nyala ya senternya. Jadi tinggal ini kameranya nge-record. Oke, kalau gitu kita langsung aja turun ke area goanya. Kita langsung aja lihat goanya seperti apa dan kita langsung uji nyali. Ini kamera dan senter udah aku taruh situ ya. Jadi aku nggak usah balik lagi ke sana sebenarnya ya. Nggak usah kecagak yang tadi. Aku di sini lihat kayak ada jalur nih. Jadi kita lewat sini aja biar cepet ya. Takutnya senternya itu nggak cukup gitu baterainya. Nah ini patung macannya tuh. Wow, unik ya. Aku tuh pernah juga explore di gua di daerah Bekasi, cuman nggak ada patung-patungan begini nih. Dan di sana juga ada makam keramat juga.
yang ukurannya 7 meter gitu deh. Namanya Mbah Bejo kalau nggak salah. Aduh, semoga nggak ada ular ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, lindungi hambamu. Misi ya penumpang. Nah ini kayak ada tangga gitu. Aduh, bismillahirrahmanirrahim. Semoga nggak merosot ya. Aduh. Astagfirullahaladzim. Wah. Alhamdulillah. Akhirnya sampai juga di bawah. Wow. Nah tadi kalau aku ke Cagak itu, aku turun dari sana tuh. Dan itu ada patung lagi. Patung kayak apa itu ya? Patung macan juga kayaknya. Astagfirullahaladzim. Pantuh. Kayak muka. Bentar menasang. Bisa nggak lewat sini ya? Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Ini kayak ada muka di sini tuh. Patung muka gitu. Ih, creepy banget ya. Creepy banget asli. Oke. Ya ampun, aku kaget lagi nih. Ternyata ada patung lagi di sini. Dan ada kayak saung gitu ya. Astagfirullahaladzim, apaan tuh? Yang aku takutkan adalah binatang di sini, sumpah. Assalamualaikum. Permisi. Takut ada orang atau psikopat. Nah itu ada patung macannya itu ya. Berarti benar tepat di bawahnya itu adalah goa. Ini ada patung orang juga. Bukan, kayak patung Habib gitu. Gak tahu deh patung apa. Mohon maaf kalau salah. Dan di sebelah sana tuh ada kayak sungai ya. Cuman aku nggak berani ke sana karena ini malam hari, banyak binatang yang keluaran di siang hari ya. Di malam hari maksud aku. Jadi kayaknya aku nggak ke sana. Mungkin binatang juga udah lihat di sinematiknya nanti ya. Oke, kita masuk aja ke dalam goanya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Wah, ini pendek banget loh, sumpah. Goanya pendek banget asli. Dan itu ada patung yang bentuknya kayak orang lagi bertapa. Assalamualaikum. Dan ini ada rembesan air ya, minasang. Ini rembesan air dari mana ya? Tuh. Jangan-jangan dari makam di atas ya. Assalamualaikum. Nah ini ada patungnya nih. Wow. Dan di sini ada cabang lagi yang aku nggak tahu ini kemana. Halo. Perasaan kok nggak enak ya. Aku takutnya ada orang jahat atau apa gitu. Permisi. Wow, ini udah mentok ya. Dan ini ada kayak rokok, 2 rokok gitu, dan ada karung. Oke, ini aku nggak tahu ya ini kemana. Tapi yang jelas ini lebih sempit daripada gua yang ini. Aku nggak berani masuk sih. Serem ya. Oke lah, aku bakal uji nyali aja di sini ya, biar cepet selesai aku, karena feelingnya nggak enak nih di sini nih. Terlalu lama. Aku bakal setup dulu kameranya.
Hadapnya ke sini kali ya. Nah, gini kali ya. Oke deh. Oke minasang, jadi ini udah aku pasang ya, udah aku setup nih. Kayak lilin, ada tempat buat duduk juga atau tiduran ya. Jadi kita mulai aja sekarang. Untuk para penunggu yang ada di tempat ini, jika kalian benar ada di goa ini, tunjukkan eksistensi kalian di kamera saya. Kita mulai uji nyalinya. Banyak suara air ya di sini ya. Dan agak bau di sini. Kayak bau amis. Mungkin karena ada air di sini. Suara apa itu? Suara apa sih tuh? Ambulan apa sih? Mungkin ambulan ya? Ya mungkin karena di sini kecil ya ruangannya, terus ada air lembab, jadi kayak mengeluarkan bau anyir gitu, bau amis. Atau mungkin air rembesan dari makam, entahlah, aku nggak ngerti. Aku mau monitor dulu ke depan ya, ada Bang Aji sama Bang Jack di depan. Cek monitor. Ya, masuk. Ini aku udah di dalam guanya. Nanti kalau ada apa-apa aku kontak, ini HT di onin terus ya. Oke. Aku sama Aji standby di depan. Oke, ada Bang Aji sama Bang Jack di ujung sebelah sana ya. Di area sawah-sawah. Jadi kalau ada apa-apa nanti aku tinggal kontak mereka aja gitu. Aku mau rebahan dulu. Pulang harus mandi nih aku nih. Nggak pakai masker salah, pakai masker engap. Kalau nggak pakai masker bau.
Assalamualaikum. Halo? Ada suara? Semoga kedengeran di kamera ya. Assalamualaikum. Ada suara ya tadi ya. Aku nggak tahu, nggak terlalu jelas itu suara dari mana. Aku bakal coba diam lagi ya, sebentar. Dengar nggak? Dengar nggak ada suara? Kita udahin aja ya kali ya, udah nggak kondusif. Di sini pengap dan bau juga, jadi aku kayak kurang oksigen di dalam sini. Cabut aja deh. Oke lah minasang, kayaknya ini udah nggak kondusif ya, dan di sini tuh makin banyak air-air yang bertumpahan dan kayaknya bau anyirnya itu dari sini nih. Dan aku juga udah nggak merasa nyaman di sini ya, jadi lebih baik kita udahin aja untuk uji nyalinya di gua ini ya. So far tadi ada suara, semoga terdengar di kamera. Nanti aku bakal coba cek lagi minasang, dan aku udah merinding parah di sini. Kayaknya cukup dulu. Terima kasih minasang udah ngikutin aku pada malam hari ini. Jangan lupa selalu tunggu video-video terbaru dari aku, dan jangan lupa juga untuk selalu support channel ini dan tunggu aku di tempat eksplorasi selanjutnya. Arigatou gozaimasu.